Hallelujah, hallelujah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Kan dir lai siangpahrang hmai ah vanmi he hla kan sa lai. Tuhnu ah, tuhnu ah, ceunak lam kan kal lio ah Pathian kha kan lawmh ziahmah. Tuhnu ah, tuhnu ah, kan dir lai siangpahrang hmai ah vanmi he hla kan sa lai. Thangṭhat u siangpahrang kha. Hallelujah, hallelujah. Kan dir lai siangpahrang hmai ah. Vancung darphing kha dum tuah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Tuhnu ah, tuhnu ah, ngaihchiatnak kha aa dong lai, Pathian min kha kan lawmh lai. Tuhnu ah, tuhnu ah, kan ti lai, siangpahrang hmai ah. Vanmi he hla kan sa lai, thangṭhat u siangpahrang kha. Hallelujah, hallelujah. Kan dir lai, siangpahrang hmai ah. Thlarau tu hlau tuah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Tuhnu ah, tuhnu ah, Pathian an co hnga pe tuah, amah he nan i lo lai. Tuhnu ah, tuhnu ah, kan dir lai, siangpahrang hmai ah. Vanmi he hla kan sa lai, thangṭhat u siangpahrang kha. Hallelujah, hallelujah. Kan dir lai, siangpahrang hmai ah. Kan dir lai, siangpahrang hmai ah. Vanmi he hla kan sa lai, thangṭhat u siangpahrang kha. Hallelujah, hallelujah. Kan dir lai, siangpahrang hmai ah. Kan dir lai, siangpahrang hmai ah. Hello, nan zate in tuzaan ah Rungtlang aunak Rungtlang au thawng in nan zapi tein nan kut kan tlaih hna. Tuzaan May thla zarhkhat zaan zongah hi bantuk tein Rungtlang au khawhnak caan ṭha sunglawi a kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh timi kha pakhatnak te ah van chim kan duh. Caan ṭha sunglawi hna caan ṭha sunglawi kan neih khawhmi hna zong hi hi bantuk in kan tuah khawhmi hna zong hi Bawipa nih caan an kan on caah a si. Tuzaan i tlang kan aunak ding hi pumpak ṭhatnak le kan pumpak caah si lo i kan ram le kan miphun caah kan ralkap CDF Hakha Sporting Committee nih aa tinhmi cu raldohnak ah hliamhma tongmi caah si hna seh, ral a doh cuahmahmi ca hna si hna seh, kan meithal kuan caah siseh, a herhhernak poah hman dingin tlang kan rak aunak zawn si i tuzaan i a rak kan zohmi live live a rak kan zohmi a kan zoh te lai dingmi nan zapi tein nan si khawh tawk cio in nan kut rak samh cio dingin kan sawm hna i tuzaan ah hin Siamah sinin kan interview kan tuah dingmi sin bia ṭha ṭha kan theih bal lomi bia phunphun kan rak theih le ruang ca hin a hram thawk in a dongh tiang nan kan umpinak lai zong kha pakhatnak ah van in nawl kan duh. Atu cu Siamah Sungmeng kha tucu kan van sawmnak si lai i amah nih amah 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 kong theihnak dingah amah min siseh, Hakha umnak siseh, cun atu kal Kawlram rak umnak lawng si loin maka zawn a umnak siseh, a family background tete siseh, amah nih a herh a ti ning tein khan amah kong a rak i chimnak caan si rih lai. Hello, ka fale. Lamnai lamhla te ummi ka fale, ka u le ka nau le hna, Bawi Khrih min in nan kut kaan tlaih hna. I tuzaan caan ah hin Rungtlang au thawng ah hin i tel kho ding in nan rak ka sawm i Pathian zong ka thangṭhat i a kan sawmtu ka fale nan cu dihlak cung zong ah hin kaa lawm. I atu chanmi sinah cun kannih hi kum upa lei khi si i a thei lomi zong hi nan tam ngai lai caah hin i ka kong te kha ka vai khi tawi fiang te khin vun in chim ta hna lai. Ka min cu Sun Meng ka si. Mo Siama Sun Meng ti an ka au i i kei ka chuahnak khua hi Halkha khuathar a si. Ka nu zong ka pa zong khuathar an si. I Halkha ka chuak na tein pumpawcawmnak caah khan ka pa kha ralkap ah khan a va tla i, i ralkap a si caah hin ka, ka cacawnnak primary thawk in khi university ka kai tiang hi Kawlram ah hin ka kai. Kawlram ah ka, ka ṭhang i, cucu ka umtuning si i Halkha khuathar ka si i vei Cu keimah lei i ka phun hi cu Zathang chung Khuathar Thang Hliang hrin ka si ti. Mah cucu ka chuahkehnak khi si sehlaw i vei ah Kawl ah khan ka ṭhan tikah Pathian a ṭha. Sifak santlai lo te kan si natein mah kha ṭha tein Kawlram ah khan sianginn ka hi kai kho i Mandalay University khin BSc te zong kha ka rak ngah. E cu lio kan nih lio caan ah hin khi cacawn khi vei kan hnulei caan bantukin te khi zeilo firtlei hei ti bantuk te hna khi a um lo thiam zong kan thiam lo i kanmah te khan ca khi bai hat i zohchom te bak in siang rak kai kha si. E cuti te cun har le fe tein kan rak kai i e kan nu le kan pale hna zong cu ralkap menmen an si tikah khan sianginn kan university kan va kai tik zongah khan a cathiam hi herh timi thinlung te pakhat kha i tlaih khin zeilei zeilei fenh ei din ei ei din zong hawi zong khi kan tluk lo natein cuticun har le fe tein fimnak kan rak duh ruangah khan sianginn te cu kan rak kai i cuti te cun ka rak awng kho ve BSc te cuticun Laitlang ah khan ka va tlung. Cozah rian kum khat hrawng ka ṭuan i cuticun Bible siang kai dingah Khrihfabu nih an rak ka fial i Vei Johnson Church nubu nih khan Siama Hlawn Ṭial a thi ciami hna nih khan an ka fial tikah khan el awk khi ṭha lo i cun ka duh zungzalmi zong a si. Pathian rianṭuan hi a sunglawi bik ah khan ka rak chiah ve i kannih hna chan ah khan cun Bible siang kai hna zong hi mi lung ah hin um rih lo. I nu chinchin cu vei kai ding phun zong khin an kan ruat lo i an ka ruat lo i. an ka thlauh bu te ah khan Pathian rianṭuan hi miphun caah a ṭha a ṭhatnak zong tampi um lai i kanmah pumpak ca zong a si ka ti. Cuticun an rak ka thlauh bu tein Pathian rian kha ka rak rianṭuan awkah khan Bible sianginn ah khan ka rak thawh i MIT ah khan master degree te zong kha ka hei ngah i cuticun ka Lai lei ah hin vai Pathian rianṭuan nubu lei khin hrui an tam deuh cu ka ṭuannak si nubu lei in rian ka ṭuan i cuticun Lai Halkha ka ṭuan cun Falam ah kum ruk ka ṭuan cun vai ah MBC convention ah khin nubu lei Women Leadership Training Center ah khin mah lei ah khan ti bantuk khin Kawlram ah hin kum 17 ka ṭuan ta. Pathian rian ka ṭuan ta i cun UNDP Pathian rian kan ṭuan dih khin hika kan rat lai ah hin UNDP ah kum ruk zong ka ṭuan ta i vawlei lei zong ah rianṭuannak caan te ka rak ngei ve. Cuticun Pathian dawtnak in hika lei ah hin USA lei ah khan kan pa kha a rak ra hmasa i cuticun a kan kawh au tikah khan hika lei ka phak hnu ah hin Volunteer in Pathian rian kum nga pastor rian ka ṭuan i Pathian rian hi kum 20 hrawng ka ṭuan ta. Mah hnu khan Pathian rian ṭuannak in kaa ngol i cuticun vei lei ah counseling lei ah khin rian ka ṭuan i MA counseling ka kai ta ve. Cun atu tiang hi te vei DUI counselor ka si. I cucu vei ka experience le ka cacawn dan le vei ning si i fa pali ka ngei i tu le tete kha atu hi panga ka ngei. Vei cucu pi ti zong ah an ka kawh. Cucu ka kong he ti ahcun te mah cucu sehlaw a herhmi um si le ka hal ṭhan te kun mu. Alo. Seh tlamtling taktak in tu bantuk in na konglam kan theih bal lomi tam taktak bak khi si. Na rak experience hmanh hi tuzaan ah hin chim cawk bak khi si la lo. Kawlram experience siseh, Kalay experience siseh, te tling a tam taktak i caah hin ṭhathnemnak tampi um lo timi kha ka van zumh. Tu cu ubiak kha an theimi zong an um lai i an thei rih lomi zong an um lai caah khan nangmah le nangmah theihternak te kha tlawmpal te na kan van tuahpiaknak lai ding ka van in nawl. Siseh zing ka lawm. Si kei Rungtlang zong hin ka ṭhu pah lengmang i ka ṭhut pah lengmang mi kha thiam le theih ruang si loin ka hin CDF North America i sport team i chungṭuan pakhat ka si ve caah khan ka rak ṭhu pah ṭheo lengmang i a ka zoh a rak zoh pah tawnmi nih cun theih ko lai i sinain i theihternak kha vun i tuah ve caan na vun ka fial caah khan ka vun i tuah ve phot ko lai i keimah ka min hi Za Biak Lian a si. Atu lio ka umnak hi Canada i capital city simi Ottawa ka um i cun ka hin nupi le fate ka nei i fanu pakhat le fapa pakhat le fanu pakhat ka nei. Laitlang ka ṭhennak ka chuahnak cu ka chuahnak ka ṭhennak cu Hakha ah si ka Chin sang ah te a ṭhangmi ka si. Cun keimah ka chuahkehnak khua ka ti lai cu cu Sakta a si. Titi cun ka hin Canada khua ah Ottawa Canada ram Ottawa khua ah sa liomi ka si ve. Ka lawm zing. Kan i lawm tuk. Na ṭhut pah lengmang ko zong khan tuzaan i a thar zohmi hna um sual seh nin thei ve la lo i mah ruang caah khan ka van in tuahternak si i theihternak na kan tuahpiakmi cungah kan i lawm tuk. E siama khan a van chimnak khan Hakha khuathar khuathar sang ah nan khuathar sang na ti i keimah hi Hakha i khuathar pawng te Semyong quarter ah khan a ummi ka rak si. Kan i naih te cu. Kan khat le a let lei ah khan kan um lungno cawhnak sang an ti mi te ah khan. Oh. Asinain oh hlan hlan ah hi ti bia Pathian rian ka ṭuan ahcun dawr ah khan ka va um cang. Oh, dawrhlun le na rak um te. Na chuahkehnak cu hak ah khuathar si le khuathar cu kan inn pawng te rak si le ka rak vah lengmang nak ka rak si. Se Na lawm tuk sayama atu cu tlawmpal question lei khan ka van kau lai ko lai i tutan kan Kawlram hi kum 70 leng kum 70 tluk ralkap nih hin hramhram in a kan uk atu zongah a phunphun in ram chungah harnak kan tong. Kan ton cuahmahmi harnak le buainak hrampi hi ralkap uknak ṭhalo ruangah a si bik ko tiah na ruat maw? Zei bantuk ruangah khin dah mipi nih hin hi tluk lawmlam hin maw harsatnak kan tuar? Tunai kha na van chimnak ah khan sayama na pa zong kha ralkap a si tiah ka van theih. Na van chimnak kha mah tikhan zei ruang caah dah si kanmah maw ṭhancho lonak a ruang bik cu kanmah pumpak personal ruang zong khin a si kho mi si ram zuang ram ruang zongah uknak ruangah tampi a van um tikah khan te nangmah na hmuh ning te kha na experience chung vialte in khan na kan share kho ding in kan sawm. Si, ka lawm tuk, ka lawm tuk. Si, mah ka experience ralkap chungah kan ṭhang Kawl ah kan ṭhan tikah hin kanmah tawk tein vei khi kan tonmi tete kha um i mah kha ka chim ṭheo tawnmi si. Atu ah nan rak ka hal i ralkap uk tangah hin zeidah ṭhatlonak um ti tikah hin ṭhatlonak hi tampi a um ko bu ah hin kanmah i kan hmuhtonmi hi zei a si tiah cun na ka pa hi amah chan ah hin cun tanghra a si. I si tikah hin ka pa hi ralkap a va tlak tikah amah ruahnak ahcun ralkap ka va tla lai i mah khan khi vei khi bu tindan te hna zong khi ka va kai lai i te vei bawi zong ka va si lai ti khi ruahchannak te khin a va kal. I a taktak zong ah khin a si khawh lo awk khi zeihmanh a rak um lo. A ruang cu ralkap chung kan va um tikah hin anmah Kawl ralkap pawl, Kawl pawl hmanh khi te ca thiam lomi an rak tampi cu mah tikah khan amah ralkap phak hnu ah khin ah tawng khi an cawnter hna i cuticun vei vei ca a cawng chommi an si. Mah tikah khan ka pa kha anmah ralkap chung a va lut tikah khan anih cathiam cia si tikah mana Mirang holh le Mirang ca an ṭialmi te hna khi Kawl caah khin a va lettu le a herhmi fimthiamnak lei ah khin an hei hman ngai natein ke Butinran timi te hna a va kai tikah khan khi vui thum tiang a rak sung. Sung i a hnu ah khan kai zong khi a huam ti lo. A ruang cu mah lio te khin te, mah lio ka pale chan hna ahcun kan ti si ahcun kan hnu lio kum 60 hrawng ah si cang cu. Kum 60 lio sing ziknawh kha a hau cang. Mah lio ah khan ralkap aa thawk ka niwin a kai ka hrawng si nain mah khan kan nih kha ka pa kha ziknawh a pe khawh lo tikah khan mah kha kha cathiam le thiam lo kha an tuakmi si lo i mah nih khan rianṭuannak te zongah khan mah ti khan an vei ralkap sawhsawh men te khin vei ah kum saupi rian a rak ṭuan i cathiam lo an si zongah khan ziknawh a pe kho le upa a vei khomi a kat khomi paoh kha amah nak khin an rang khi a kai deuh timi zong kha kanmah tein kan hmuhtonmi a si. Mah te kha vei kanmah kudui in um i si. Cuticun vei ah khi ralkap chung kan ṭhut um tik zongah khin mah ah khan ka pale pawl cu anmah bawi le nih upa le hna nih khin an hei chim ve tikah socialist atu policy in kan kalmi si socialist cu zapi kan i ruang lai ti kha si tikah khan ka pa hi Pathian duh ngaimi si tikah hin hei a ti tawnmi cu atu hi vei niwin a kaimi hi a ṭha ko lai Bible ca he aa kai tuk Bible ca ning in a kan hruai lai i ti khi ka pa nih a rak ti tawn. E mah zong kha kan nih zong nih khan kan va i ngai ngai ve anan keimah hmanh nih ka hei hngalh khawhmi cu mah kha anmah ralkap chungah khan tamah saing te hna mu an tuk te hna a um i um i mah tikah khan a bana ralkap chungah khan family kha 500 siseh law family 500 a simi kha thil khuedan te a ummi kha a rami kha minung 100 ca lawng khin a ra. Mah 100 kha me kha hnaih ṭhan si. Me kha naih si. Mah ti cun me a pauh lawng nih khan an ngah i zapi kha an ngah lo. I mah kha kan ngah lo tikah minung cu kan ei kan fenh awk le zeidang dang zong kha a herh ṭhiamṭhiam rih tikah khan mah khan chim duhmi cu anmah ralkap chung lila hmanh ah ralkap nih an khan piak kho lo i rethei ṭenpam ngai te khan kan rak um i mah tikah cun atu vei kan nu le hna zong khi an um sawhsawh lo he vok te ar te an zua dum le hau an tuah i cuti te cun pe kan rak nun hna cu. E cucu si tikah khan ralkap hi an policy ahcun vei zapi kan i ruang lai, mirum a um lai lo ti bantuk khin an rak ti i anmah ralkap chungah khan ka pale hna thawk in zapi kha an rak thlen khawh hna. An rak thlen khawh hna i saduhthah zong kha an rak pek tawn hna nain vai kan um chung chung zongah khan zeihmanh a rak si lo i keimah tang nga ruk te ka vun si i ca ka vun rel khawh tikah khan ngai ca te hna khi ka vun rel tikah khan ka pa khi ka ti tawn ka pa na socialist i nan pu le nih kan hruai la an timi hi a hmaan ṭung lo ee atu hi khoi atu nai ka chimmi khoi dan te hna zong kan i zat ṭung lo mah te anmah an duhmi upa pawl nih le an duh zat an hmuh ko ee ka pa a si lo ee ti khan kan pa fa hmenh khe mah kha an policy ruangah khan tanga ruk hin ka pa he khan he bia kan i al kan i si zungzal chim duhmi cu ve kanmah ngakchia hmanh nih theih khawh awk khin mah kha vei ah khan an policy umtuning le a taktak a sining ah khan a rak i thlau ngaingai i cuticun vai kan ralkap chung hmanh ah khan ti vai dokdok catcat khin rak um kha a si. Cucu kan no lio te khin kan rak tonmi a si i mah khan ralkap uk a si ruangah khan a lenglei te tonnak le harnak tete kha a um ko lai natein i vai ah khan question ah khan nan ka hal te hnga ma vai nih ralkap an uk ruangah khan zeitindah kan nih Laimi ca zongah ṭhihkhaih ti bantuk he aa pehtlai lai ma maw a dang tein dah nan ka hal te lai. Van na aa pehtlai cun nangmah na duh ning khan sema van chim khawh si ko e. Laimi Kawlram nih a van kan uk hnu hin Laimi he zei ka ti lai sojo khi tampi khi a rak ummi zong khi rak um bata yin siseh cun lunghmu yi lei zong in maw pengnya yi lamban satoi a phunphun hin khi a kan phih khan dih tikah khin sojo te hmu cu tampi um ngai um ngai ko rua te ka ruah i tunai na van chimmi chung te khan siama ka van theih tuk ve mi cu latṭhu ka ti le cu te ziknawh ziknawh na timi te kha ziknawh timi kha nanmah chan hlan nanmah chan lio in khan na pa le chan lio pi hmanh khin va um cang i va si kaw atu chan tiang hi mah kha cu mah ralkap pawl hi a mui a kan pekmi si rua tiah ka ruah i atu ni tiang hi rian an duh zongah rian hmete luh an duh zongah phaisa tinghra lo cun luh khawh si lo cun a sang deuh lengmang cu ting sung nga pek hau an ti. Mah cu a suya rian si ko bakmi khi zeitik la ṭhu in an luh tikah khin na van chim ṭhan tikah hin minung he kan thinlung zong he a rak rawh lo hin kan zia zong he a rak rawk pah dih ko rua ti khin keimah nih cun ka hmuh i na bia kha rak kan pehpiak rih law zei bantuk in khin dah ralkap nih a kan uk hnu ah hin Laimi phun hi mu zeitluk in dah a kan ṭhihkhaih timi kha nangmah na experience chung khan a rak kan pehpiak rih ko siamah kan lawm. Eh, ka lawm, ka lawm si. Eh, tuan deuh ka vun chimmi cu kanmah pumpak hrimhrim in kan tonmi si tikah khin atu na vun chim bantukin vei corruption mah ti ziknawh timi hi anmah nih an kan cawnpiakmi bak khi si. Ve, cuticun atu an ka chim bantuk hin ralkap chung zongah hin cathiam lomi tampi an um i ral vei ah ca aa tong lo an vun cawn chom ko natein mah khakha bawi le te hna upa phat a thiammi zikmawih a thiammi pawl kha cu mah khakha laksawng te zeite kha pek kha an hman tikah khan mah kha tikah khan na shidan kal hnga ding zong kha kal rih lo hei ti bantuk silole khatalei i khi vei sidan va kal ding hmunhma te kha na vei outside a ṭhatnak hei ti bantuk khi a va um ve cu mu. Mah bantuk a si si ahcun ziknawh a hmang a hmangmi a bawi tozah dah thiammi pawl kha mah hna pawl kha mah bantuk hmunhma ah khin an kalter ti bantuk kha vei a rak um hrimhrim ko i cu tikah khan vei ralkap an rak kai tu niu cozah an rak kai tikah khan mah kha Socialist in kan kal lai. Mu socialist timi cu socialism timi cu a communist nakin a nem deuh lawng khi si ko i mu zapi kha mirum a um lai lo kan dihlak in kan i ruang dih lai mu ti bantuk kha si. Ka pa nih a rak chim bantukin khi Bible ca he he khin aa lo ngaimi khi a lo. Natein a hnu ah Bible ca he aa lo lo ti khi Bible ca kan vun rel hnu ah khan capitalism hi mah kha Bible ca nih khin a chimmi sifak le santlai lo va bawmh le va kurit kha cu a dang te si ve ko. Asinain mah te i rian a ṭuan khomi lawng nih khan rawl ei hna seh, rian ṭuan lomi pawl hna kha rawl pe hna hlah u ti bantuk mu. Cun nuhmei ngakṭah nan zoh tik zongah hin va an ngei ai lo pat tiah mah kha kha bawmchan hna hlah u. Kum 60 a tling cangmi upa pawl lawng kha nan bawmh hna lai ti bantuk kha Thessalonica te hna khan va zoh law nan hmuh lai. Pathian nih a duhmi hi a taktak ti ahcun mah te i amah i bochan i mu amah i bochan ahohmanh i bochan lo i zumhnak tein kanmah te ṭualmal i rianṭuan mah khakha Bible ca nih a kan chimh zungzalmi a si i mah kha zeitin in dik va in an rak chimh i ka pa an ong nih ah Bible ca ning te a si ṭha nga ṭha ngai te ko lai hmailei ah hin Kawlram hi ṭhangcho lai ti khin ka pa nih khin a rak runh tawn i asinain ca ka vun rel thiam dih hnu ah khan ka pa he cun mah ti cun kan i al lengmang tawn i mah kha ka hei chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun a taktak ahcun anmah a leng kha cu kan hei ka hei hngal lo mu a lenglei kha cu ka hngal lo i ralkap chung kan rak um dan hrimhrim hmanh ah hin mah kha zeihmanh kha mumai ngei lo khin an rak um i vai kha sawm 60 le kum sarih hrawng ma si kum riat hrawng ah khin mah lio ah khan facang a rak har ngaingai. Mah facang a rak har lio hmanh ah khan te a lengmi cu chim lo in ralkap chung hmanh kha rawl a rak har ngai i rawl lo khin an rak um dengmang. Mah te khan a si. Chim duhmi cu anmah ralkap hmanh an i zoh kho lo. Anmah mi hmanh an zoh kho lo i cuticun umtuning a si. Cucaah cun ralkap hi Kawlram hi an kan lak an kan uk tikah hin mah khakha pakhatnak ahcun Pidupai an tuah dih. Pidupai an tuah dih. Mi mirum hna pawl kha ralkap hnu in ralkap an tlaih an dai hnu in mirum mi vialte kha an dawi dih hna cu mu. An dawi dih hna i anmah nih an i tlaih te. An i tlaih i mah khan si harsami le kan kan i phawt hna lai ti khin a si nain a taktak ahcun mah vialte hna kha Pidubai thil a ngei kho le a cotu le a khui i a ngeitu kha ahodah a si ti ahcun anmah ralbawi pawl khan si ko cu mu. Anmah upa pawl kha a si. E, cucaah cun ralkap an rat hnu in zeidah a chiatnak a um ti ahcun mah kha minung pakhat nih rian ṭuan khomi nih khin mu Bible ca zong nih a chimmi cu mah te rian a ṭuan khomi cu rian ṭuan i a ṭuan a ṭuan ning tein a hmuh ding kha a si. Mah kha a ṭuan ning i a hmuhmi kha aho zong nih nahchuah awk zong si lo, aho zong nih hna hnawh awk si lo. Cuticun lunglawm tein rian a ṭuan, a ṭuan aa zuam i a zua aa zuammi nu aa zuammi pa nih khan a ṭuan man te kha tling tein a ngeih awk si. Mah vialte policy vialte kha Pidupai khan an bei dih i mirum kha an ngeihter lo tikah khan vei professional kan ti lai ma vei sipuai lei zongah zeilei zeilei zongah rinhchan awk ngaingai minung kha mah kha kha vei kan ram ah hin ralṭha tein rian an ṭuan ngamter ti lo ti khin keimah ka hmuh ning kha si. Cun pahnihnak ah hin vei kan missionary pawl khi nih khan te an ra in kan cawnpiak ruangah hin Khrihfa ti hi kan va luh khawhnak si tikah khan mah kha Khrihfa kan simi cung zongah khan tampi Pathian thluachuah zong a um. Sihmanhsehlaw missionary pawl kha an ṭhawl dih hna kha mu. An ṭhawl dih hna i a dang a dang zawn khin cu ka hngal lo. Kanmah Laimi lei view in hei hei zoh ka hei zoh ve tikah zeidah ka hmuh ti ahcun kanmah missionary pawl an um ruangah khan Laica zong an kan serpiak i cu tikah khan Laica tein Laiholh tein kanmah vei freedom ngai tein um khawhnak thluachuah te zong kha mu kan rak hmuh cu mu. Sihmanhsehlaw mah kha kan missionary pawl nih khan a ngaingai taktak i sianginn sianginn lei ah ṭha tein an ka vun kan derh piak kho rih lo kha mu. Mah kha sianginn te hna zong kha Pidupai vun ting dih a si. Cu tikah khan kanmah education system vialte zong kha mah kha a rawk dih i cawnnak zong kha vei kha qualify a si kho ti lo i tuan deuh kan chim bantukin sianginn kainak lei zong ah khan a thiam thiam lo ti kha si loin saya sayama a pha kho deuhmi paohpaoh kha mah khakha ca va awn le graduate va si kha si. Mah tikah khan kan a cacawngmi hna siangngakchia pawl a ye chin a ye tui kha mah vialte kha a ṭum dih. Mah khakha sianginn lei pakhat pahnihnak ah keimah Laimi view in chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun Laimi hi siangbawi hna nih ṭha tein an vun vun kan hruai hna sehlaw sianginn sianginn lei zong kha khi hi nakin kan va sang kho deuh hnga cun theology lei khan chim ka duhmi a si. I kannih atu a rak kan veitu pawl hi vei kan siangbawi pawl hna hi ti American Baptist Convention, Northern Baptist lei khi an si. Hika hin vei anmah church history te hna le anmah vei te hna khin an politics zong ah khin aa tel ko lai. Mah hna pawl hi mah atu ABC pawl hi biatak tein politics lei zong ah sal luatnak sal zuat hi a ṭha lo sal zuatnak hi a fight tu an rak si. I cu tikah chim duhmi cu mah hna mah Baptist pawl nih khan kanmah Laitlang ah an ra in kan sau deuh khi um kho hna sehlaw tampi kan lungthin kan attitudes te hna zong kha a hmaan te khan an kan ṭhithruai khawh hnga. Kan theology zong khi a hmaan deuh hnga ti khin ka ruah. Sihmanhsehlaw siangbawi pawl hna nih an kan kaltak tikah khan tuan tein an kal an kan kaltak tikah khan kan i ready rih hlan ah khan church te hna kha hei handle kalpi le ṭhithruai kha si. I mean church ngaingai cu a va collapse lo e mu a rawk lo kan kal ko na tein keimah ka hmuh ning ah hin kan leadership hi mah kha Bible ca duh awk taktak Bible ca hi kan duh awk Pathian can a si kan i bochan awk si timi zong timi Pathian le Bible hi ṭhen awk ṭha lo timi zong hi kan i fiang ta lo. Cun pahnihnak ah khan atu Mirang pawl nun hi te Mirang pawl Khrihfa ṭha a nung Khrihfa taktak a simi pawl cu hika hin nan hei hmuh khawh ko lai i vai ke fundamental an si. Fundamentalist an si. Ma khan an ruah ning zong vai a pipa maw an rianṭuan ning an nuncang zong khi zohchun awk tlak an si. Mah tikah khan tu missionary pawl tuan deuh an kal tikah khan mah kha vai theology lei Pathian kan zumh dan kan pom dan zong hi kanmah duhning in kan zum. Laimi ruahnak in Lai ruahnak sawhsawh in Khrihfa khi timi thuam khi kan va i hrawm sawhsawh mi khi si. Cun Laiphung hoihna cu phung ṭha ṭha lawng te kan ngei cu mu pakhat le pakhat i daw ding i hram ding ti bantuk kha si. Mah bantuk kha cu Laiphung Lai culture zongah tradition zongah um cangmi si. Asinain Pathian biak Pathian zumh timi cu mah nakin a thuk deuh le vai a va kau deuh ding si. Cucaah cun kan theology kha fek lak in maw tling lak tein an kan cawnpiak ta manh lo missionary pawl nih. I cu tikah kan leadership pastor pawl kan i hruai dan ah khan Bible sianginn kai pakhat a hau. Bible sianginn kan kai lai certificate pakhat um cang hnu ah khan cun vai rianṭuan a ngah hei ti fangfang lawng cun a si tikah khan Khrihfabu an kan hruai tik hna zongah khin kanmah ruahnak in Lai ruahnak in kan minung ruahnak in vai an hruai ko lo maw timi hi Pathian rian ka ṭuan pah ah keimah te khin evaluation ka hei tuah tawn tikah an vai kanmah ruahnak in bia kan chim tu Bible duh ning in kan kal lo tiah ka rak timi tete hi zong khi a va um pah tawn i mah cucu ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun Mirang cun an character zong kan i lak khawh lo cun Bible lei le cawnnak lei theology le conception zong ah. kan tling lomi kha mah ka kan chambaunak si. Cun atu Kawl nih khan a kan uk tikah khan te Laimi hoi na cun Chin Special Division hei ti phun in ma maw an hei kan ti tikah khan te khatalei ruah tikah khan Special District hei ti bantuk Special Division timi te hna khi vun ruah ahcun aw mah hi mah hi cozah a kai i kannih pawl hi tlangcung mi an si tikah khan anih hi special support pek a hau ti khin a kal awk si. Asinatein special division kan si tikah khan a umtuning cu zeidah a si tiah an kan thleidan. Mu santlai lo mu mah kha discrimination an kan tuah kha si. Mu a ruang cu zeicah tiah special division kan tu kan si ruangah khan lam zong an tuah hlei mi um lo electric lei ti lei mei lei a zei lei zong in pawcawmnak zong an kan tuah piak mi um lo i discrimination tu kha pyine pyima chungah khan an kan tuah tak mi kha si. Zei rel lo i an kan chiah nak kha official bak in an langhter mi a si ko lo maw? Mah hihi Laimi pawl nih hin vei kan rak hngal lo i a hnu ah khan Khrih vei Khrihfa kan si dih ko nan Kawl zia tu khi kan cawng a cawntu khin kan cawng dih ko ti khin mah kha kha ka ruah i cucu vei special division te dah ti lo cu a dang kha cu Kawlrampi ning in ti atu i Pi Dubai tuah i thil vialte sipuai vialte an hrawh dihnak cun missionary pawl an ṭhawl ruangah khan vei biaknak lei kan ṭhancho khawh lonak te hna ti zong mei zong duh tawk in kan hmuh khawh lomi cun pumpawcawmnak caah cozah kan si tiah zei ṭah un hmeh an lak khawhmi um lo. Salome sipuai zong ah saipiu zong ah zei ngaingai men plan um lo in an kan chiahmi hi mah hi anmah sa khi ralkap hi zeihmanh an rak si lo hriamnam sawn an kan uk i mah kha kha mi exploitation an tuahmi sawsawh khi a rak si ko lo maw timi hi keimah pumpak thinlung a si. Se shama kan i lawm taktak. Kum 70 chungah ralkap uknak nih tam tuk te he a rak kan hrawh Laimi tiang zong he a tampi a rak kan hrawh chih ve timi kha fiang tein na kan chimpiak te hin kan i lawm tuk e. Atu cu tuzan ah hin special guest kan sawmmi um e. Mu cu hlasa Duh Tin Ṭial an ti i Canada ummi si. Tuzan ah hin theihternak tlawmpal te kha van i tuah ta ve law ne. Mah ahcun na thawngpang zong ka rak theihmi um i zuamnak zongah teinak a rak hmu balmi na si tiah tunai kha an van kan chim i na background te khi nangmah na sining te kha na min le na khua le na umnak te kha pa te rak kan chim piak law introduce ah khan YouTube in cun na aw cu kan van ngaih cang ko na te khan atu he na introduce pah khan hla fung khat zong khan na rak kan sak piak chih lai timi te kha van in nawl ka duh ka lawm. Si kei zong a hmasa bik ah tu bantuk hin hlasak ding in caan nan ka pekmi cungah khan lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha a hmasa bik ah chim ka duh. Upa hruaitu te nan cungah khan kai lawm tuk. Keimah ka min cu Duh Tin Ṭial ka si le tulio ka umnak cu Vancouver, Canada, Canada Vancouver khua ah ka um lio a si. Kai lawm atu nai kha sau nawn nan van ka hngah le kha zong kha kanmah lei in tlawmpal te van ṭamṭing lo deuh ruangah khan si le kha zong kha nan van ka theihthiam la ti kha ka zumh caah khan kai lawm tuk. Le atu i ka sak dingmi hi himnak Bawipa timi sela pakhatnak ah sak ka duhmi cu Bawipa lawng khoika kan umnak paoh ah zei bantuk kan tonnak paoh ah amah lawng kan himnak a si ko. Mah caah cun mah hla te kha tuzan ah ka van i thimnak si. Himnak hmu duh ah hor thuk rang sang kip kan pan khuaza kip kan cuan dornak hmun kawl in hmanhseh hawi dawt kan himnak caah Minung thil ti khawhnak bochan na tlak lo. Bawipa ṭhawnnak kut lawng kan himnak. Leido ral lian le zawtnak ṭihnung phunkip. Mithmuh kutdong in kan ton cuahmah. Nun sivang in khuaci kan mui. Hnabei sei in chuk le tho cu kan pen cio. Beidonghnak phen ah zeizong tuah khotu Bawipa kan ngeih caah hna a ngam ko. Himnak hmuh tu ah hor thuk tlangsang kip kan pek. Khuaza kip kan cuan dornak hmun kawl in hmanhseh hawi dawt kan himnak caah. Maw kan biak zingnu aw na za kan chat law na thlatang ah him in kan chia ko. Oh. Sorry se ka music a rak pit sual le ka van sak ṭhan la. Music a ngah lo e. Sorry bak si. Ṭha ko, ṭha ko, duhsah te. A thar in na van sak ṭhan zongah ngaih kan cim lo e, van sa rih ko. No. Mm. Sorry bak si. Music an i timh lio ah tlawmpal in vai lo ah introduce aa tuahmi kha a vun tling ngai ko na ka vun peh piak le music aa timh lio ah te aman na vun sak colh te ko lai. Nih hi tutin ṭial si a rak zohmi nan um ahcun nungak te si te. Lawngkang mi a si le si lo bal ti cu ka thei lo nungak si leng a si leng duhtin ṭial a si. 2016 lio ah Chin Christian Fellowship of Canada timi hi kan um i cucu bu hra kan um Canada pumpuluk i a ummi Chin mi bu hra fonh in conference kum hnih dan voikhat kan ngei. 2016 lio khan CCFCY kan ti youth icon ah khan hlasak zuamnak khan pakhatnak bak a kan hmuh piakmi si. A aw zong tunai kha vai a cheuchum cu nan vun ngaih manh cang ko i an nih hi mi men lomi si hlasak zong a thiam amah zong a nun ah biataknak a neimi a si timi kha music aa ready hlan deuh karlak te khan vun tanh ka duh i na duh le winner vei kong zong kha na duh sila zingzing nih khan a khansa chet pawl hna kha a vun thei ti hama dik mah te hna zong kha hla sak din na duh sila na vun hal ve te la ka lawm kha na music aa ready cun vun sa ko ma duh. Okay, ka lawm. Himnak hmuh duh ah hor thu tlangsang kip kan pek. Khuaza kip kan cuan dornak hmun kawl in hmanhseh hawi dawt kan himnak caah minung thil ti khawhnak bochan nan tlak lo Bawipa ṭhawnnak kut lawng kan himnak leido ral lian le zawtnak ṭihnung phun khi mithmuh kutdong in kan ton cuahmah nun sivang in khuaci kan mui hnabei sei in suk le tho cu kan pen cio beidonghnak phen ah zeizong tuah khotu Bawipa kan ngeih caah hna a ngam ko. Nihin. hin kan vawlei khua caan si caan ning ruah ah hin phang thalau le tuksum in kan um Israel lo dirhmun kan phan mu maw kan biak zing nu aw na za kan chal law na thlatang ah him in kan chia ko leido ral lia le zawtnak tinung phun ki mithmuh kutong in kan ton cuahmah nun sivang in khuaci kan mui na beisei in chuk le tho cu kan pen cio beidonghnak phen ah zeizong tuah khotu Bawipa kan ngeih caah tha a ngam ko. Kan chumtual rawn ah ṭihnung zawtnak ral a ra. Hnuhmai her ngam lo dirhmun kan phan e panh ding lam kan ngei ti lo Bawipa. Nangmah lo khamh khotu lei ah kan ngei lo na ṭhawnnak mual rul langhter ko cang. Leido ral lian le zawtnak ṭihnung phun ki mitmu kutong in kan ton cuahmah nun sivang in khuaci kan mui na beisei in chuk le cho cu kan pen cio beidonghnak phen ah zeizong tuah khotu Bawipa kan ngeih caah hna a ngam ko. Himnak hmuh duh ah hawrthu tlangsang kip kan pek. Khuaza kip kan cuan dornak hmun kawl in nan seh hawi dawt kan himnak caah minung thil ti khawhnak bochan a tlak lo Bawipa ṭhawnnak kut lawng kan himnak leido ral lian le zawtnak ṭihnung phun ki mithmuh kutong in kan ton cuahmah nun sivang in khuaci kan mui na beisei in chuk le tho cu kan pen cio beidonghnak phen ah zeizong tuah khotu Bawipa kan ngeih caah hna a ngam ko. Bawipa kan ngeih caah hna a ngam ko. Amen. Ka lawm tuk. Ṭha tuk na kan sak piak mi ṭha taktak seh. Na mei tunai kha van rawk hlah selaw cu tu he uchan nih YouTube a phun rua ti bak kha ka ruah cang cu. Ṭha taktak na kan sak piak i mehe nangmah na original hna hna a si maw? Ka theih bal mi hla si law ṭha taktak si. Uh, keimah hla cu si lo uh, Sui Hlawn Rem le a nau nih an sakmi uh, mah kha ka van sak chommi si. A ṭha taktak si. Uh, tuzan hi um, thawng pakhat te van than ka duhmi cu tuzan ah hin CDF dirkamnak caah siseh, meithal zuncawknak ca dingah siseh, uh, siaherhnak in CDF caah thawhmi nan um ko lai. Sihmanhsehlaw tuzan hi rualram lonak te a um ruang caah tuzan i phaisa rak thawhmi vialte hi tuzan ah update ka rak pe kho lai lo. Ningani hmaizarh ningani zan ah khin update a dihlak tein van pek khawh kan i zuam lai timi kha maka le hin zaangfah nawl kan in duh hna. Uh, tlamtling te cun kan rak hmuh khawh dih ko si ko natein thanh khawh lonak a ruang a um ruang caah khan uh, tuzan ah hi cu kan in thanh lo ningani zan ah thanh khawh kan rak i zuam lai. A rak petu nan zapi te cungah khan lunglawmhnak tampi kan nei timi kha maka zawn hin van chim ka duh i atu cu ka uchan kha uh, caan ka van pek rih lai. Amah nih a herh ti ningin bia van halnak caan si lai. Siseh, zingzing ka lawm. Salai Biak chikkhat te ka question kal hlan te ah Canada pawl hin nan men lo. Hlasak zong nan thiam, nan mui zong nan i dawh. Nan men hrimhrim lo. Canada rak pem ve hau men lai ti dawh khi um. Nate kan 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 farnu te kha a Laimi ṭheo cu dawtnak in kan i auh tawn ah hin atu kha duh tin tial na si ka dudu tim kan auh lai maw tin tin tem kan auh lai maw tial tem kan auh lai maw ka lak lo ko na min fak lo in duh tin tial kan auh ko lai ko kan na min kan hrawh dih sual lai ka hin kan i lawm tuk hringhran kan i da lei Midang pi zong ah atu a ra laimi ah CCN nih CCN Idol tuah kan i tim. Mah zong cu na kan sak piak cun pakhatnak prize na hmuh men lai dah ti ka ruah. Na aw zong a ṭha, na aw pi zong kha a ropui ngaingai te ti ka ruah. CCN zong na patak te prize laksawng tampi chia in a ra laimi caan ah timhtuahnak idol kan tim ti kha kaan van chim ta ka duh ve. Hika hin ka tu zan hi Sia zong um lo, Sia Dennis zong um lo i ka hin CDF dirkamtu upa pakhat si ve mi Salai Miak nih kan dirpi caah keimah tu nih tawite biahalnak ka van ngeih lai ko. A si khawh vial, na si khawh khawh vial na leh awk a ṭha ko na timi vialte kha van ka let ko lo. Hi biahalnak te ka van ngaih duhmi cu atu lio ah hin kan ram chung Halkha peng ah hin kahdohnak ralhrang he kahdohnak kan kan nusal ṭha kan pasal ṭha pawl he kahdohnak hi fak ngaingai. A hleice in chim ko ahcun kan Hakha peng ah hin fak ngai in tulio hi um lio a si. A um ko natein social media zong ah khan a lang tuk lem lo dah tiah keimah ka hmuh tawk cun a si. Cu hi kong ah hin tah CDF rianṭuantu Sporting North America rianṭuantu pa pakhat dirhmun in mipi nih theih awk a ṭha ko tiah na ruahmi le chim awk khawh a si ve na chim khawh vial kha van kan hrawmh ve law mipi zong nih theih an duh ṭheo lai ti kha zumhnak ka ngei ko. Cucu te cu na van kan leh tak kho ahcun ka lung ko hnga. Siseh, chan na vun ka hal i a tampi zong ka vun in let kho tuk men lai lo asinain ka theih tawk le ka vun in leh khawh tawk tu cu ka vun in leh ko lai. Kan chim lengmang bantukin khan sa le ral karlak ah ummi kan si caah kan theihmi zong kha a dihlak in vun chim dih awk a ṭha tawn lo. Cun cu bantuk ṭhiamṭhiam sa le ral karlak le zeiti lai i chawnh i biaknak a tlamtlin lomi karlak tete zong ah khan zei kan ti hnga thil tlamtling zong kan theih dih lomi tete zong kha a um i cucaah cun ka theih khawh tawk le ka thiam vial in ka vun in leh ko lai. Sin a vun chimmi kha a dikmi a si, a hmaanmi si. Da si tiah cun Hakha CDF hi ral kan do taktak. Vun chim ko ahcun ral hi a do bik cem hmanh kan si men lai ti hi keimah pumpak an ti ka, ka hmuh ning cang a si. Voi zaleng kan ti lai ma? Voi, voi tam ngai ka ti ko le cu voi zaleng ti cu ka palh sual lai. Voi tam taktak hi kan do. I a kan nih Hakha CDF hi zei dah si ti ahcun a si khawh a si ahcun media hin chuak duh hlah seh ti hi a si khawh chung in kan thlauh hna. I thlauh khawh lomi a karlak i a va len sualmi tete khi a karlak tete ah khin kanmah Lai media tete zong ah nan va hmuhmi tete khi a um ṭheo lai. A ummi tete khi khi zeiti lai a va len sual deuhmi tluk hmanh khin keimah nih khin cun ka hei ruah i mah i zei ruang dah simi hi Hakha CDF hi an thawngpang zong kan thei hna lo, ral zong an tu lo i zeihmanh tuah lo cutin khatin timi zong kha a vuivaimi le khua a ruatmi zong khan tampi men lai. Kan do tuk kan tu tuk ral hi kan tu tuk a chan cu atu lio cu ral a si caah a teinak hmuh duh ruangah khan heh tiah a nunu a papa kan ti ko lai cu mino deuh paohpaoh hi cu heh tiah hriamnam tlaih awk hmanh ngeih chi ṭha lo kan ti lai cu a ummi hnih khat in heh tiah ral an tu lengmang tuk lengmang a si ko. Cun atu kan chim lengmang tu ral hi kan tu ngaingai i atu media tete zong ah nan vun hmuh pah ṭheo lai. I atu kan chim lengmang mi chaimu kan ti lai cu khi meithal mu hmanh hi an meithal mu hmanh hi a fak tuk i ral voikhat an i tuk ahhin Kawlram tangka hin ahcun tam taktak man khi voikhat te an va voihnih thum an va puah cio khin ceilak khi a dihmi si. Cucaah cun raltuk zong hi a fawi lo. Cun tuk cu kan tu peng I atu tiang zong hi kan tha a chia lo, an tha a chia lo. Heh tiah an cawlcang lengmang i nizan ti ni hmasa tiang kan hnulei zarh tiang zong kha heh tiah an i tu i rallokap zong an hrihmi hna tampi an um, hmaan hmuahmi hna zong tampi an um. Cun kanmah lei zong in aa khawngmi pakhat nih an um i cun a donghnak bik vei zong nan vun hmuhmi media zong a vun lik komi kha te a vun len komi kha kan naule zong kha zeiti lai lam kan ti le cu lam an hngah lio ah zeiti lai a thli tein ambush an rak tuah hna i ralkap nih khan an nunnak zong kha an hliam hna ti kha nan vun hmuh ma kha si. Cucaah cun he tiah tu hi meithal vun pe lalo ko ning law na vun ka halmi kha ka vun kheng di ma kheng di lo ka thei lo vun pe lalo ko ning law tu hin ral zong kan tuk cuahmah caah atu lio ah CBC USA CDF support team nih an zeitila hma an lakmi zeitila meithal cawknak le amu cawknak i tiah he tiah minung pakhat thong hnih timi zong kha he tiah ṭan rak la cio ko u kan chim voi hra Rungtlang au thawng in kan au caah Rungtlang au thawng in nan rak thawh zongah a ṭha chinchin i a dangdang au thawng tete le a dangdang peng a peng min maw a khua in maw ti nan rak thazaang nan rak chuah cio zong a ṭha dihmi si. Cu belte cu tu cu Rungtlang au thawng a Rungtlang in kan au duhmi cu zei a si tiah cun kanmah Hakha thazaang ṭhawn deuhnak le kan thazaang hi hi vial hi si ko hih hi tluk hin kan ṭang hih timi kan thazaang langhternak hika Rungtlang au thawng zong hin heh tiah ṭan a rak tla ciami cung lawmhnak tampi kan nei i ṭan lak rih aa tim cuahmah mi cung lawmhnak tampi kan nei i atu na zingzing chim bantuk in tuzan ah update vun tuah ding a herh komi update khawh lomi kan ti lai cu rak thawh cangmi nan cung zong lawmhnak tampi hmaizarh ninga ni cun tlamtling tein a rak thawh ciami zong kha update kan vun tuah ṭhan te lai. Nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Kan tha chia hrimhrim hlah seh, kan chim voi hra zeiti lai atu i kan dohthlennak hi kan tei hrimhrim lai. Kan tei hlan lo kan doh hrimhrim hna lai timi te kha kan thinlung rak i chiah hna seh ti kha ka duh i siachan ma cu ka vun in halmi kha chanchan ka vun na vun ka vun in let dih kho ma dik herh sile particular question taktak te kha specify in khan specific te khan na vun ka hal ahcun leh khawh zong ka vun zuam ṭhan ti la ka lawm. Ṭha ko Salai Biak tu rio cu a dik ngaingai ka va hau lo maw huappi na van kan hrawmh ko caah kan lawm ko. Tu nan ka ṭhek ka van zau zingzing nih thongkul ka hlut a ti lai dara ka ti natin a van hlu deuh rua lo mai zek lei deuh thongkul hrawng hlut ti men lai dah ka ti. Na lawm ko a hlu mi zong nan um len kan theih zingzing nih chim bantuk khan hmaizarh tu ah zingzing nih thawng kan thanh ṭhan ti lai i zingzing caan na van ka pek caah ka lawm silai biak zong ca question te na van leh caah ka lawm kan kan siamah zong siseh duh tin tia zong caan saupi kan kal rih ko lai ca caan kan nei rih ko nan duh tawk te kan hrawm ve zalong tein bia ro ko hna si kha van ka van sawm ve ko hna zingzing na caan ka nang lei ah ka van pek ṭhan ka lawm tuk hringhran. Seh, kan i lawm tuk. Tu bantukin kan theih duh bikmi lei ah khan na van kan theihter caah khan kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh i atu cu sayama kha bia ka van hal ṭhan ko lai i atu Bible chung kan van kan zoh tik zongah Israel miphun hruainak le raltuknak ah nu tampi hi an i tel tiah kan hmu. Khi nih miphun chungah tah kannih miphun chungah tah nu hi zei zei bantuk dirhmun cun zei bantuk lungput zei bantuk ruahnak he dah kan i tel awk a si ve kanmah lai atu lio kan dirhmun Lai miphun nih cun nu dirhmun in kan tuah khawhmi tiah na ruahmi te atu lio kan dirhmun in hin zei khi dah kan tuah khawh bik lai tiah na ruahmi khi nangmah nih na na experience na ruahnak siseh na kan chim piak kho lai maw? Rema, na hal duhmi cu atu lio i raldomi kan fale pawl, nu pawl caah khin ma, ma zeitin nu lei in ruahnak. Uh, sihmam ka cu ral a domi ca zongah khin siseh ma cun a doh lo i ti tu ram ṭha phan cangmi nu si hna seh, ma cun Laitlang i a ummi nu si hna seh, Nu zapi te huap in ram ṭha ram ṭhalo huap in a ummi vialte nih zeitindah kan ruahnak, kan thazaang, kan sining he zeitindah kan doh ve awk a si. Bible ca chung zongah nu kha tampi an rak cawlcangh ve bantuk zeitindah kan cawlcangh ve awk a si hnga timi ti kha. Si, ka lawm, ka lawm. Caan na ka pek ṭhan caah. Atu mah pumpak ruahnak khi hei chim cio khi si ko te. Tuan deuh i ka kong ka chim tik zongah khan Keimah pumpak khan cu Pathian rian ka rak ṭuan hlan ah vei ca a phung men kanmah tu chan ah cun chim awk tlak lo ee kanmah hna chan ah hin cathiam zong vei ca a awng kho zong hi kan har ngai. Cun ca va awn zong ah sianginn kan va kai ṭhan lai ti awk zong ah khan ngaih le chia zong nih a phak hau. I mah bantuk kha vei harnak tampi lakah khan te mah kha Pathian nih a ka dawt i sianginn ka va kai i degree holder te ka si cozah rian te ka va ṭuan tikah khan Laimi kan level caah cun a ṭha a tling ko cang hei ti awk khi si. Kan nu kan pa le hna zong an hna ngam ngai i mah khan Pathian rian ka ṭuan lai Bible sianginn ka kai lai ti tikah khan an thinhung ngai. An thin an lungtling lo. Tiah cun kan nu le kan pa le na chungkhat pawl cu Khrihfa upa le Pathian chung rianṭuannak chungah aa telmi lawngte an si nain Bible sianginn kan kai lai ti tikah khan an duh ti lo. An lungput cu Pathian rianṭuan hi pa lawng nih an ṭuan awk si ti kha an ruahnak si. Te mah khakha an ruahnak chungah khan aa tel lomi nu nih rian kan ṭuan lai timi hna kha kan rak thawk ve tikah khan mah zong kha keimah pumpak te cun mah hi Bible ca va cawn ṭhan, ca tampi va cawn ṭhan zong kha thil ṭha pakhat a si lengah khan mah kha atu cozah tangah khan kan um tikah cozah i vei i ti bantuk an an corrupt-nak le an an policy ning in hei i hruai i mah ning khin win ṭhan va ṭuan i an policy an ṭuanmi an tang i mah ti va kal lengmang zong kha mah kha a hmaan lo ti khin ka ruah caah Pathian rian ṭuan hi mi sin Pathian min in thazaang kan i pe kho hna. Ruahnak ṭhaṭha zong khi Pathian nih a kan pek khawhmi zong si. A ṭha ti khin ka zumh i Bible siang cu an kan thlauh lak lak ah khan rian kan va kai ve te. Pathian rian cu kan hei ṭuan ve. Pathian rian kan ṭuannak chung zongah khan kannih hna chan ah khan ordination timi hi pa pawl ca lawng ah khan a rak si. Nu pawl hi ordain pek awk zongah khan an rak i tim lo. An lungchung zongah a um lo. Sihmanhsehlaw mah bantuk thil tete a ummi tete kha kanmah a nu pastor a ṭuanmi pawl, khua a ruat khomi pawl tete nih khan kan hei chim kan vei i mah khakha HBE ah khan cun HBE level te ah khan cun mi tlawmte si ruahnak zong kha a kaupi chuak kho lo. ZBC rian kan ṭuan tikah khan ZBC khan nu pawl kha ruahnak tete kha an vun i hlumi ah nu pawl hi ordain nan kan pek ve lai ordination zia nan kan pek lo ma ti hi Pathian rian ṭuan cio cio ah nan kan thleidan ti khin an rak ti. Mah khan a rak kan an rak aupi mi sayamah te zong ka hawile zong atu hi mah lakah khan pahnih thum zong an thi cang. Chim duhmi cu mah kha zeidah si ti ti tikah khan vei Khrihfa kan sinak cung ah khan Pathian kan zum kan tinak cungah khan tuan deuh zong ka rak chim cia kha te kan theology hman lo e ka ti kha. Mah theology a hman lo ka timi chungah hin nu hi Laiphung khin Laiphung ahcun vei zei kan ti lai nu pawl hi nu bia nu bia kha va ral va pek hlah hei ti bantuk pawl mu nu nih dai tein um ko hei ti bantuk pawl khi khan kan pa le kan ṭa le nih an chim tawnmi kha Laiphung si cu te Lai kan culture si nu cu inn rian ṭuan ding lawng a si timi kha si tikah khan mah ruahnak kha vai pastor te cawnnak a ngeimi pawl zong nih khin a hlei in an ruat kho lo. Cun kanmah nu pawl lila nih khan nubu rian tu va ṭuan piak, mino chung i a herhmi tete va tuah piak dah ti lo cu hruaitu ah kan i tel kho ko timi te kha hruaitu kan si kho ko timi ruahnak kha kan ngei kho lo. I cucaah cun ka chim duhmi cu zeidah a si tiah cun Pathian Khrihfa kan sinak chungah hin vai kan ruahnak le kan kalning hi Bible nih Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak ning khan kan kal lo. Cun Bible chungah atu vai nih kan zingzing na vun chim bantukin Bible ca hi ṭha tein rel ho usilaw Bible ca chungah khan cathar kha cu a dang tein kan hei chiah rih lai. Cahlun timi cu Bawi Jesuh Khrih a rak chuah hlan vai kum thong hnih kum thong thum lio bia mu a rak hlun tuk lio i nu pawl kha an rak zom te lio caan hmanh ah khan pei nu pawl kha anmah Israel miphun herhnak ah aa tel, a rak i telmi, aa hmangmi an um i a a minthang ngaingaimi cu Profet nu te Deborah ti bantuk te hna kha an rak um cu. Deborah lio chan ah khan Israel miphun pawl hna kha an Kanaan an va phan cang ko natein hruaitu pawl zong kha pa lawngte an va si ko bu ah khan mah Baibal ca chim ning ah khan cun Pathian nawl an ngai lo ti si. Pathian nawl an ngaih lo caah Pathian nih khan Kanaan pawl kut ah khan a pek ṭhan hna ti si tikah khan mah khan Kanaan miphun pawl nih khan an vun uk tikah khan an con dih, an cawlcang ngam lo. Cu lio ah cun mah kha kha profet nu kha mah kha kha biatak tein thingkung tang te ah a ṭhu i phung a chim tawn, Pathian bia kha a chim tawn. I cuticun Israel miphun hna kha mi ram mi uknak tang i an rak um lio ah khan Deborah cawnpiaknak in Pathian lei ah khan thazaang te khi an rak la tawn i voikhat hoi-na cu vei nih mah profet nu nih khan zeitindah a ti ti ahcun vei mi anmah lak in mi min cu ka van philh cu anih kha kha nang hi Pathian nih hman an duh cucaah cun khi tlang cungah khan na miphun hawi pawl hna sinah khan va kal law mi va pum hna law mah hna pawl kha vei ral doh ah kal law tiah a rak ti. Cu tikah cun mah vei nih khan mipa nih khan a ṭih ko cu a duh lo. Nangmah nih na ka kalpi lo ahcun ka kal ngam lai lo ee ti khan a ti. I cu tikah cun mah profet nu nih khan a si ahcun kan kalpi lai ee. Asinain a thangṭhat min a cotu kha nu si lai hi mu nangmah nih thangṭhat na co lai lo tiah a ti. Mah ti khan a va kalpi taktak i mah cucu ral cu an vun tei dih ko natein mah kha amah Pathian nih a fialmi pa kut in si loin te mah kha Kanaan i an siangpahrang pa kha nu pakhat nih khan mah kha sobul in lio a ih lio ah khan sobul in a den i cuticun nu kut in Deborah nih a chimh i mah cun nu kut in siangpahrang pa cu a rak thi. I cuticun an rak luat mah kha Kanaan vei uknak kha an rak do i an rak luat ti si. I cu lio hmanh ah khan nu pawl kha Pathian nih a rak hman ko hna. I Baibal cathar kan zoh tik zongah khan Bawi Jesuh Khrih nih biatak bia maw biathuk hna a rak chimhmi pawl nakin nu an si cu. Bana vai thlarau cu biatak a si. Jerusalem thiang ah Pathian bia biak hau lo ee. Thlarau cu thlarau le biatak i a biami paopaoh cu Pathian biak si ko timi te hna kha hlawhhlang nu sinah khin dawkaw a chim cu. Cun hlawhhlang nu pakhat cahlun ah kan hmuh vemi cu mah nu zong kha Rachel, Rachel an timi minu kha Bawi Jesuh Khrih chuak hrinsortu nu chung zong a rak i tel kha. Kanaan lam ah Kanaan ram ah luh an i timh lio ah khan zeitihmanh a lam a um ti lo. Mi ram kha tan a hau cang cu te. Cu tikah khan le anmah Kanaan pawl nih khan an rak kham cang hna lai. Zeitin in dah mah hihi chungin va chuah khawhnak lam a si lai an ti tikah khan mah khan hlawhhlang nu mu hlawhhlang nu inn ah inn ah khan mah khan an va kal i bawmh an va hal i mah khan hlawhhlang nu a si ko natein kha mah bantuk i Kanaan ram va luh awk le mah kha kha politics te hna le vei te hna kha hlawhhlang nu a si zeihmanh a tuak kho lo ti ti um lo cu biatak tein a rak ruahpi hna i a si kan bawmh hna lai maw keimah le ka chungkhar pawl belte kha kan philh hlah u maw kan luatter ve u tiah a ti. Kha mah hlawhhlang nu nih khan a bawmh i mah ticun Kanaan ram an va phak khawhnak a lam te zong kha a si. I cucu a si tikah Tuan deuh zong ka rak chim cang bantukin kannih Laimi hi kan Khrihfa sidan hi a puan hlau tuk ee ka timi kha Bible ca zong hi biatak tein pastor le hruaitu pawl hna thawk in kannih mipi zong hi te rel usilaw nu hi a sawhsawh kan si lo mu bochan awk tlak kan si rian ngan a ṭuan kho zong kan si timi zong kha a lang ko lai. Mu tette tampi a um ko caah khan nu pawl hi atu lio Kawlram ah bantuk i buaibai lio chinchin ah khan te thinphan awk le thlalau awk le ṭih awk tampi um si. Asinain mah ah khan kannih nih khoikan mah khakha ṭih phan loin mu ralṭha tein um khawhnak hnga le teinak a kan pek khawhnak hnga ding a source kha zeidah a si tiah cun Pathian a si. Pathian a si. Pathian lawnglawng kha kan i bochan hau i cu tikah Pathian kan i bochan si ahcun Pathian kan hngalh si ahcun Bible kan hngalh si ahcun nu pawl hi bochan awk an ṭha ve timi kha kan hngalh lai i cuticun an an bei lai. Mu mah kha nu zong hi kan i hmang chin lengmang lai ti. Cucu a um tuning si. Tuan deuh ka rak chim bantukin mah ti kha kan pa le na catawng deuh le thiam deuh mi lawng nih khan mah kha an vun kan ruahpi. Cuticun vai te nu ordination te hna zong hi nu hman deuh lengmang nak zong a chuahnak khi a si. Mah zong kha ruahnak kaupi an ngeih caah si ti kha chim ka duh. Se shama kan i lawm tuk. A hlan ahcun nu hi hmunhma kan rak nei lo taktak ko. Atu hnu ah hin ca tete zong sem van rel, Bible ca zong van theih, fimthiamnak zong van san tikin nu hi kan pale te nih, kan ṭale te nih hmunhma hi tam deuh he an van kan pek i atu ahcun raldohnak tiang hmanh ah a kal kho dingmi dirhmun kan si cang ruang caah hin tampi in Bawipa nih Bible ca chung hrimhrim ah tampi nu hi a hmanmi kan hmuh ruang caah hin a leng zong ah hin raldohnak dothlennak zong ah hin sui ngun chawva ah in kan i tel khawh lo zongah thlacamnak in kan i tel ding sim Bawipa hi kan hrampi si ruang caah cun teima rih ko hna si nu vialte zong tami kha keimah zong nih van sawm chih ka duh i atu cu Duhduh kha ka van ti ko lo mu duhduh se tuzan ah hla fungkhat na van kan sak piak rih dingin ka van in sawm i tuzan ah hi bantukin nan kan telpi khawh ca zong hin kan i lawm tuk i na na man si ahcun Hakha CDF supporting team ah hin hlasak dingin keimah nawl in kan sawm lengmang na man si ahcun na kan telpi pek ding kan sawm i tu cu hlasa dingin kan in sawm. Kei zong kai lawm tuk ve. Le atu ka sak dingmi hi ramhla, ramhla si le keimah ka hla si la le keimah ka hla ti tikah hla thar si le keimah ka an ka phuah piakmi kha si le atu hi ka van video kha zeih kei zeih kho rih lo a hla kha cu ready si cang le tuzan ah hin ka van sak ṭhan la le vulei khuazakip ummi Chinmi vialte khi kan ram ṭhannak ah khan ṭuanvo kan ngei cio. Pathian nih a kan pekmi kan ram kha mi uk pen lai, uk lai kan duh lo. Mah caah khan Pathian nih a kan umpi ko la, ral teitu Pathian nih a hruaimi miphun kan si. Mah caah cun nan lungdong hlah u, teinak ni ceu dawh a ṭang deng cang ko timi hla te kha si la le khakha thapeknak hla te ah nanmah sin te ah khan van sak ka duh ve le i zuam ko u timi si la. Vulei khua zakip Chinmi vialte kan ram thennak dingah ṭuanvo kan ngei cio. Pathian nih a kan pekmi kan ram mi uk kan lai kan ruat kho lo. Kan miphun ning. khat in kan Chingam hi dirkam cio usih. Teinak ni ceu dawh tlang deng cang, teimak chuah ko rih usih. Ral teitu cung Pathian nih lam hruaimi kan si. Ralhrang ham pennak a dong cang la. Kan rampi hi a ceu cang la. Mino hna kan ram ṭhennak rian ah kan miphun hawi hna nih nunnak tiang an pek. Ruahchannak in an harnak an tei. An tum a fak kan ram caah teinak chung hngakmi Chinmi vialte ral teitu ding si zuam usih. Teinak ni ceu dawh tlang dek cang, teimak chuah ko rih usih. Ral teitu cung Pathian nih lam hruaimi kan si. Ralhrang ham pennak a dong cang lai. Kan rampi hi a ceu cang lai. Kan semnak kan Chin ram dawh caah Chinmi vialte lungkhat in dir hna usih. Dawtnak in kan nun ni hrawm usih. Lungrual cu kan thazaang a si. Lungkam lo hruang bang kan dir ahcun ralhrang teitu miphun kan si lai. Teinak ni ceu dawt tlang deng cang, teimak chuah ko rih usih. Ral teitu cung Pathian nih lam hruaimi kan si. Ralhrang han pennak a dong cang lai. Kan rampi hi a ceu cang lai. Teinak ni ceu dawt tlang deng cang, teimak chuah ko rih usih. Ral teitu cung Pathian nih lam hruaimi kan si. Ralhrang ham pennak a dong cang lai. Kan rampi hi a ceu cang lai. Kan tum ni kan co cang lai. Hello. Ṭha taktak seh kan i lawm tuk tuzan ah thuhmi hla te bak hi na van kan chuah piak i kanmah ka lunglawmhnak tampi kan nei. A rak ngaitu zong nih an i lunghmuih tuk ṭheo lai tiah ruahchannak ka nei. Tu hi comment zong comment tete zong kha ka van rel pah i Amos Biak Hmung ca na rak ṭialmi ka van hmuh tikah kaa lawm tuk. Bawipa nih damnak in pe sehlaw a rauh hlan ah na lo hma ṭhing ah Bawipa nih rianṭuan khawhnak caan ṭha in pe ko seh timi te kha ka zawn hin van chim ka duh i tuzan ah thawngṭha taktak van chim ka duhmi cu tampi um ko lai na te khan tuzan ah thawngṭha bik van chim ka duhmi te cu Global Sakta nih CDF ralkap dirkamhnak caah dollar 20,000 an kan hlu timi te kha thawngthan ka duh i lunglawmhnak kut zapei van beng ta hna usih. Lunglawmhnak tampi kan nei. 20,000 timi cu a tlawmmi si lo. Bawipa nih nan rianṭuannak le nan khuasak tuntuknak ah thluachuahnak an pe ko hna seh. Hakha CDF dirkamhnak ca lawng hmanh si loin hin CBC USA hmanh CBC USA zong ah Zeiket van Hakha peng aiawh in dollar tingkhat zong kha pek ding ah ready kan si cang tiah an van ti ruang caah hin a peng le a tlang zong in hin khoika hmun kan umnak cio poah ah hin van i fangkhat fanghnih tete zong hin van khawmh hna usih law tei van ma hna usih law kan ral hi teinak ca ding hin tei van ma cio ding in van i sawm kan duh hna i tuzaan ah hin thawngṭha kan thei ti rua lai lo ka van ti ah thawngṭha taktak kan van theih tikah hin ka lawm tuk. Hmailei zongah hi bantukin tal khawh cio van i zuam hna usih timi kha ka zawn hin van chim ka duh i tu cu Sayama kha biahalnak lei ah khan ka van peh ṭhan lai i atu US le ramṭha a phan cami Khrihfabu hna nih atu dothlennak ah hin zeitindah atu bantuk lio caan te ah hin ramchung ummi zumtu hna sinah hin zei bantuk bia dah chim le cah na duh hna, ramchung ummi caah zei bantuk bia dah cah na duh hna timi te kha na lungchung na siaherhmi te kha na kan chimpiak lai dingin kan sawm Sayama. Si ka lawm. Atu lio hi kan Lai miphun hi Pathian nih kan lungthin chungah rian ṭuan i vai raldohnak caah hin a leng in fakpi in pumpak in a peng le tlang in Khrihfabu pi in an rak cawlcang ciomi hi ka hmuh tikah hin kaa lawm tuk hringhran. A zeiti zong vun cah awk hlei zong khi um lo. Mah kha vai atu raldohnak hi kan ruahning bantukin tuan zong ah khin a va dih kho theng lai lo i cucaah cun nan tha chia hlah seh, nan lung sau ko u. Pathian bochan ko u sih. Hika ram ṭha te hna kan rak phak khawhmi hi kanmah thil ti khawhnak a si hrimhrim lo. Pathian nih hin mah le mah le vialte hi a rak tuaktan dih i pei a rak si lai hi. Vai kanmah zong phaisa a hram zei zei pi u vai zeihmanh khi kan dih lo nain Pathian nih a bupi in Laimi a kan phaktermi hi kan ram bawm awk caah a si, kan ram sersiam awk caah a si. Atu ah hin kan fale kan naule hna nih nih hin zeihmanh anmah an nunnak vei in kam in rian an ṭuan i anmah ca pakhat hmanh tuaktan loin an innchungkhar le vialte an khua an ram an kaltak i cuticun an nunnak thap in rian an ṭuanmi te cungah hin kan dawt hna i thla kan campiak lengmang hna zong kha a hau rih ko. Thla campiak peng hna usih. Cun veinu veinu bu lei in pumpak lei in mah ti fundraising nan kawlmi tete cung zong ah hin vai i zuam rih ko u. Cun a thomi hna zong nih kan tha chia hlah seh. Ziah hi a vui tam tuk cang, zei pek ka ngei ti lo ti bantuk zong khi ruat sual lo tein kan i zuam cio hna lai. Thlacamnak he Bawipa kan sinah um ko, zei paoh hi Bawipa nih a khan ko lai ti tapek te kha si ko ka lawm. Se siama tu kha cu mipi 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 ca khan na van chimmi si ti atu ral a doh cuahmah mi pawl kan u kan nau CNF siseh maw CDF siseh CDF siseh Hakha Sporting Hakha CDF Sporting lawng hmanh si loin ral doh vi vialte kan u kan nau kan ṭa kan pale vialte ca hin nangmah nih zei bantuk hi ta saduh na thah i na lungsia herh te macun thazaang peknak bia te siseh nangmah nih na lungsia herhmi te kha kaa zawn in hin na ka chim piak lai ding khan ka van in nawl ṭhan rih. Si ka lawm tuk. A hmasa bik ah hin kan khua le kan ram miphun zalonnak hmuh khawhnak hnga ding caah nunnak thap in rian a ṭuantu fanau le nan cungah hin upatnak kan pek hna i lunglawmhnak bia chim ka duh. I mah bantuk nunnak pek i rianṭuan hi mi zapi nih an ruah khawh lomi a si. Sihmanhsehlaw mino tete kum no nan si ko natein nan ngamhmi le nan i pek khawhmi hi nan lungthin hi a sawhsawh a si lo. Mah kha zeitluk in dah khua le ram miphun nan dawt hna timi kha a lang i upat lo awk nan ṭha hrimhrim lo. Kan i lawm tuk hringhran ti chim ka duh. I mah ah khan ka rak ka bia zong khi a rak sau lengmang sau ngai tein ka chim i ti ka ka hei chim duhmi cu kan ram cu a chia kha tuk i kum 70 leng mah kha kha a system bi kha a rak chia tuk cang tikah khan mah hihi caah hin mi vai Hi uta yi khin te khin te kanmah hna chan in tikhan cozah dohnak sanda pianak tete kha a rak um i a vui zong khi a tam cang ko nan tlam a tling bal lo. I cucu nan ruah ve tikah hin atu i kanmah nih biatak te kan ṭanpi lo ahcun nunnak kan i pek lo ahcun aa ṭhang kho lai lo timi kha nanmah pumpak tein zumhnak le pumpeknak te nan ngeih bantuk in ka fale zeihmanh ṭihphang lo tein nan zumh ning te kha fek tein i tlaih ko rih u. Nan tha chia hrimhrim hlah. Hika lei in thla kan in campiak ko hna. Cun mipi zong nih hin nanmah bawmh awk caah khan vai a si kho tawk in atu hi an cawlcang cuahmah ko. Cun rian nan ṭuannak ah hin bupi he rian nan ṭuan tikah khan lung i khah lonak tete, a siampi lonak tete zong tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw mah kha khi kanmah pumpak ruahnak khan si loin khi kan ram le miphun luatnak ca ding caah hin kanmah pakhat te lawng cawl awk ṭha lo zapi he kan i bawm hrimhrim hau, kan lungnget a hau, nawl kan ngeih a hau timi thinlung te zong kha mah kha kha ngei cio u si ti zong kha vun chim ka duh cun minung hi kanmah tamai hi kanmah tein kan i ṭialmi a si. Mu caan caan ah kan kan hawile hna nih khin kan ruah lo lengpi zong khin vai an nun dan le an kalpi dan khi um ko hmanh sehlaw kannih Pathian zummi kan si, Khrihfa kan si. Cucaah cun tuan deuh ka chim lengmang Khrihfa kan si tikah hin Bible kha biatak tein i tlaih ko usih. Pathian kha zum usih law pawngkam nih zei bantuk i an ṭhut an um hmanh ah khan mah ruangah khan hnabei i donghter lo tein nan zumhning le Pathian bochan bu tein hmailei zongah hin fong chin ko usih. Pathian a um i ral nan tei hrimhrim lai. Mah khakha nan nan nun nan i pekmi nan retheih nan thabatnak nan thisen luannak vialte hi a sawsawh a si lai lo. Pathian zong nih a theih dih i miphun le vei zong nih record mu an in tuahpiak ko hna lai. Kan i lawm tuk hringhran timi te kha chim ka duh. Si kan i lawm tuk. Hi bantukin siaherhnak, thazaang peknak, forhfialnak na kan chimpiakmi cungah kan i lawm tuk i atu cu uchan kha caan chikkhat ka van pek ta lai i uchan nangmah nih herh na ti ning in. Zing ka lo. Eh, tunai kha wait 20,000 or $200 or donation kha van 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 phuang than tuah. That's a lot. Kan dah he a tam tuk i a shock pah rua ka ti ko. Theih mi kha ka ka theih sual maw? Na theih sual rua te au sisa ka van than than lo maw? Global Sakta nih CDF Hakha dirkamh se CDF Hakha dirkamhnak caah dollar 20,000 an kan hlut timi kha si 20,000 bak a kan hlut i ready bak an si cang. Mah lawng man cu si loin CBC USA zongah Hakha peng i Hakha peng aiawh bak in dollar tingkhat hlut ding zong in khan ready bak an si cang ruang caah khan an cungah lawm lo Tingkhat tingkhat how ni a tingkhat cu na van timi cu atu nai i an kan hlumi mu global sakta nih khan tingkhat an kan tingkhat kha CBC USA ah a hlut pinah khan CDF Hakha dirkamhnak caah khan dollar 20,000 a kan hlut rih. Tam tuk cu. Ka excite-nak ah khan ka chim ram tuk sual rua. Na sawm hna hau ka hin nangmah nih bia na ruah hna hau. Si. Uchan makha ka van i lawm tuk ka philh dengmang. Amah mah ruang caah cun hmaizer hi rak i ngaih ko u Rungtlang au thawng nih hin atu global sakta pawl kha rungtlang aunak ah kan aupi lai ruang caah hin hmaizarh zong hi ngaih taktak in khan ṭha tein notification nan rak subscribe nan tuah zok hau timi zong kha ka hin thawng van thanh chih ka van duh rih. Cun cun hmaizarh kha nangmah hla na sa ve cang lai. Mi se kan ti khawhnak cio in ram le miphun caah cun kan tuah khawh si kan i zuam lan cu. Okay, okay. Se tunai ah khan Khat te caan ka van kal tuk duhmi cu a saline bia kha khat te amah nih a duhmi te herhmi atu i CDF dirhmun sport team America dirhmun i upa pakhat in a kan dirpi caah atu i a donghnak lei biacah duh siseh herh a ṭha ko a rem ko na timi na chim duhmi siseh tu kan upa le te hruaitu lei dangdang zong an tlamtling lo na tein nangmah nih hruaitu pakhat dirhmun pakhat in atu tan ah banabia April thla chungah malthal zunzak kan ti cu zeidah kan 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 hmual tinh maw zeidah a si hei ti bantuk pawl kha nangmah nih a herh ko na timi te kha a tawinak te van kan ret law cun mah dih hnu cun a zingzing zong nih a herh ning in caan van kan kalpi te ko law ka lawm ko hnga. Siseh ka lawm caan ka vun hmuh ṭhan i tu kha global sakta kha ruah lo pin ka ṭhut lio he a vun i tong i ka lawm ngai. An rak um sawsawh rua tu sakta pawl he vai ah phungthluk a um i sakta sakta Hakha daithlang sakta teli an ti tu he teli cu daithlang ah khan aa khatmi si zei tuah huaha lo in an rak um rua ti lio ahcun tu he ruah lo pin kanmah ka hin Hakha CDF ca zongah thongkul an vun thawh i CBC USA zong ah khan tingkhat ready bak kan si cang tiah an vun ti thawng kan vun theih ti khan lawmhnak tam tuk um timi ti kha Hakha CDF North, Sport Team North America IOM vun chim ta ka duh. Cun tu kan vun chim lengmang bantuk in khan ral cu kan do cuahmah i kan do cuahmah tikah khan funghreu a ummi hnih khat zong cu a hrolh um lo khan cun funghreu taktak kha a si. Cucaah cun tu hi do cuahmah a si caah kan chim lengmang khi a thun awk tete kha a um a herh caah tu zong hi zei ti lai duh ning in zei ti lai ral zong hi a va tu ngam lo a chan cu zei ruang cun a thun ding tete zong kha a vun um lo tuk sasai lo caah khan kha kha caah khan he tiah kan thazaang chuah chin lengmang ko hna si ti kha zaangfah nawl ka vun in duh hna i ramdang lei nih hin ramdang lei nih hin ramchung lei ummi kan nau zeintila kan ralkap pawl ti khual ram miphun ca a domi pawl hi an lungdong men lai ti nan ruah lai. An dong nemmam lo, an tha ṭhawng tuk kanmah lei tu nih hin heh tiah a si khawh chungin sport tuahtu he kan i zuam ding kha ramdang ummi mipi cung zongah sin zongah vun cah chih ka duh i a tlawm bik atu i siachan a vun chimmi kha a dangdang sia Deni te hna zong nih an vun chim tawn lengmang bantukin a tlawm bik kanmah Hakha CDF hrim nih hin meithal zun zakhat tal hi cu atu tan ah hin chuahpi kho selaw kan duh ko ti kha a si caah tu hi kei hi data collector ka si lo caah khan kan data chung zeizah dah a um cang timi ka vun theih cia lo caah khan vun ka ngaithiam u law zeimawzat zong a chuak cang i a tang rihmi caan chung zong ah khan vun chuah chap khawh zong kha vun i zuam hram te zong zong kha ka vun in nawl hna i meithal lawng hlah atu kan chim bantukin an ei an din kong ah siseh, cun i doh hrat ahcun a mu tete zong ah a vun choi lengmang ti a mu mu khat hmanh hin dollar fanghra 12 a si tiah khan heh tiah ṭan laktu kha i zuam cio ko hna sih. Teinak ngeitu tu cu Bawipa a si. Thlacamnak zong in kan ṭang lai. Cu rualrual in kan ngeihchiah chawva zong heh tiah ṭan khawh kan i zuam lai. Kan chim voi hra kannih Hakha peng hi cu zeiti lai a rum sasaimi hi kan um lo. Rua tu hi atu ka vun ngaih ahhin a tam tuk thong 40 thong 50 a chuahmi zong kan um kho lo. Asinain fangkul 30 100 200 1000 2000 kan chuahmi a vun i fonh ahcun khi tor le cheng khi a chuakmi a si ko caah khan nan tha chia hlah kan ti khawh tawk cio tu in kan ṭanmi kha a si sawh si lo teinak chung hrimhrim ah kan luhpi lai thlacamnak zong kha daithlang lo tein i zuam chin lengmang ko hna sih. Kan dothlennak he kan tei hrimhrim ko lai ti kha a donghnak bantukin te a vun sau pah ma dik ma cu te cu vun chim biachim hi a caan ah hin vun i hnawh lengmang si tikah hin duh ning hin bia hi chim khawh si tawn lo cucaah cun hmailei tu hna ah tuan deuh zong in zeiti lai vun luh khawh cio lai ti ṭha deuh in tlamtling deuh hna in khan siaherh bia tete zong tampi Sarem te zong chim khawh zong kan i zuam te lai i mipi lei zong in atu kha thazaang kan pemi zong um comment te zong kha kan chim voi hra kan tuan khawh tawk cio. Tahchunhnak tha le zaang kan neih lo zongah kan zawt kan fah zongah thla rak cam usih. Thlacamnak hi a ṭhawng tukmi si biapi tukmi kan hriamnam ṭhat taktakmi a si ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cun tha chia hna sih. Kan ṭan khawhnak cio paoh tu hin ṭan la ko hna sih ti te kha donghnak ah vun chim ta ka duh lawmhnak tampi ka nei. Si lunglawmhnak tampi kan nei. Atu global sakta i a kan hlumi kha atu ka u biak zong hi aa tel ve timi kha thawngpang kha ka van theih ṭhan i amah lila kha rak si. Zei thei lo pungsan te kha rak umter i Nan khuasak nan khuasaknak ah siseh nan tuahmi vialte Bawipa nih a let in Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Nan tuahmi thil hi a ṭha tuk i tunai ah sayama nih chim biatak tuin tamai in cun kan ṭial cuahmah mi si i kan tamai hi ni khat khat ahcun atu lio dothlennak he an ṭial ve te lai i mah tikah hin mipi nih cun kan tamai pi hrimhrim ah hin philh awk nan ṭha hrimhrim lo timi tiang kha van telh chih ka duh kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh i Tuzaan Rungtlang authong ah a rak kan telpimi Ubiak siseh, ka Uchan siseh, Sayama Sunmen siseh, cun hlasa duh siseh, nan cungah lunglawmnak tampi kan nei. Tuzaan i a rak kan zohtu vialte nan cung zongah lunglawmnak tampi kan nei. Hmailei atu lawng zong si loin hmailei zongah thazaang rak kan pe u law CCN channel zong hi thazaang rak kan pek piak chih u. Annih hi biatak tein media si ko natein raldohnak ah biatak tein aa tel vemi an si ruang caah Bawipa nih an tuahnak ah thluachuahnak pe chinchin hna seh. Cu lawng hmanh si loin kut a rak samhmi nan zate cungah kan i lawm i tunai ah khan meithal kha zun zeizah hrawng dah a um cang timi kha Sia Danny kha ka rak hal bal i a hal bal a rak chim balmi cu a cheu leng hi cu a chuak cang ko ee a ṭih cia cu ralhrang pawl nih an theih sual lai a ka ti ruang caah a chim lo mah ruang caah cun a cheunak in tam a chuak cang ko i thazaang chuah chinchin hna usih. Hi kan ral hi kan tei dengmang cang zabui mei can lawng he aa duh cang a cheu lonh khi kan kal cang mah ruang caah cun thazaang chuah rih ko usih timi zong kha van chim ka duh i Australia lei zong in thawh khawh a si maw tiah a kan halmi zong nan um i Australia lei zong in thawh khawh a si ko i Ram John silo ahcun Sayama Bawi Cin zong kha nan contact khawh i amah sinin khan information kha nan lak lai i Australia lei zong in thawh khawh a si ko. CDF dirkamhnak caah ramkip in an kan zohtu vialte nih hlut le pek khawh pek nan duh si ahcun message in na kan kuat i kanmah nih US chung a si lo zongah mu contact contact tete kha kuat khawh kan i zuam hna lai i kanmah le si khawh tawk cun a tlawm le a tam kan ti lo kanmah le kan khap tawk tein pek khawhmi kha pek khawh a si hrimhrim ko. Cun pe ding zong in ka zawn in hin van in sawm ṭhan ka duh rih i tuzan kan caan cu kan van ngol rih lai i hmaizarh cawn ning ani zan ah global sector pawl he biaruahṭinak kan nei lai i aho paoh a ra khomi paoh cu tel kho dingin kan sawm hna. Lunglawmnak tampi kan nei. Nan zaten chun ṭha mang ṭha dih u. Lawm tuk. A chimrel sualmi um si le rak ka ngaithiam u mu. Ṭha lo. Kan ṭha dih u law, chun ṭha u law.